dużo osób wątpiło w taką formę współpracy, ponieważ ta forma nie została spisana w jakichś szczególnych aktach, przepisach. To po prostu była myśl ludzi, którzy postanowili coś razem wspólnie działać. I w mojej ocenie, proszę Państwa, chyba takie działania są najbardziej długotrwałe i tak naprawdę mają największą szansę na powodzenie. W paru latach głosy z zewnątrz próbowały nam wskazywać, że ta współpraca nie ma sensu. Nie chcemy się podejmować takiej dyskusji. Efekty mówią same za siebie. Jeżeli tak super nam się współpracuje, to niby dlaczego mielibyśmy to przerywać? Moim zdaniem dużo rozsądniej jest rozwijać. W ramach Nordy gmin współpracujących na Kaszubach Północnych z Gdynią spotykamy się, wspólnie się promujemy, pokazujemy nasze atrakcje, pokazujemy nasze zabytki, imprezy kulturalne, które organizujemy. Ważnym elementem, mówiąc o Nordzie, jest również fakt, że w ostatnim czasie przystąpiliśmy do nowego stowarzyszenia Gdańsk-Gdynia-Sopot. A pomimo tego przystąpienia, które jest już bardzo sformalizowane, które wiąże się z pozyskiwaniem środków unijnych, z już takimi bardzo twardymi działaniami, nadal w obszarze Nordy się spotykamy, nadal próbujemy razem tę naszą kaszubską stronę promować, wspierać i rozwijać. To jest budzi, to je króci, to kasieczko stoleca, to są basy, to są szkoci, to łezmoczo kasiewa, to je lider, to je też, to są płyny widłe gnojny, to je prosty, to je krzewy, to je tiny kłełołezny, to są peci, to są przeci, to są pluści, półtoroci. Kultura kaszubska jest czymś takim, czego nikt na całym świecie nie ma. My mamy jedyny język regionalny w Polsce, którym się chlubimy, którego uczy się w tej chwili 18 000 uczniów na całych Kaszubach. Nasza oferta jest tak bogata i tak szeroka, że my niczego nowego nie musimy kreować. My tylko musimy się dobrze nauczyć, jak to bardzo mądrze opakować i sprzedać, bo złoto już mamy. Teraz potrzeba tylko jubilerskiego pudełeczka, które przyciągnie tutaj masy turystów z innych regionów Polski, a pewnie przede wszystkim z zagranicy.